Patra disapen barlang tok biarong kaceling hanging bridge kahinu fermemi. Di pulang akini shopping mall kang potru. KAYPO asong amai pu arpupen kisur. Kadong pini karbedeli no sani gang sama berta long peneli thare mono sengti non bertang ton pen arjo ponik tha pini trainer cap ani ada porphai cap apor malong district press club of Karbenglong asai hemalong Rustom lekhe APCC achun bang KAYPO asong mai pu arpupen kisun pusi pherang kiamai kepha Akhai Rustom lekhe Assam Pradesh Congress Committee along chun bangla pente KAYPO along ta mai pu Lasi kedamtang pre isi arni pherang ke amai ke phahut sangpi kajeteron pi forlen aputhak alam ethethini Karbenglong alokang samjinangji pumathasi pherang ke amai along ningjelo laso alam pen party jasamet Congress a party atum akahenu matha detna pusipini puthot pherang ke asai hem along pherang ke amai ke phathu Very dedicated Congress workers in 2002-2003 and senior youth Congress worker in Karbenglong. My position in the party was unrecognized and not giving any place to work for my party. And hence, for my personal livelihood, I have organized an organization named Karbenglong Youth Peace Organization, and I was the founder and president of the organization. Now I have already resigned and not associated in the said organization anymore. Alang le pini ke KAYPO asong along pen COC Congress mate political party si claim bom bang bom apot Congress si claim bom pola pen pe totipo pota tha gifu pen Karbedeli news apherang ke Rajiv Rongpi Freachiklo ni phai Troxiar ni Hanjanglangso Sport Association affiliated Interclub Football Championship 2020 afarman angdung kiti Hanjanglangso Sport Association pathu aklamalong pedopong Labangso a tournament angdung kitia long Kongching FC pen Morakor Doiguri Madgrip Club ang bongsi kapatu cepate pon. Labangso angdung kiti patu pon peafrang Hanjanglangso Sport Association asai hem achun bang thare Jameson teronahin pen kacetong don alhiat tomaphan man kido karbi apo pen archo ponsi mai pangcheng pon. Mayalong Hanjanglangso Sport Association amai phu sar Jivan Chandra pathau EM Barim alhi sar po aman pen Karbenglong Sport Association akongchun bang sar Pankaj Teron Assistant Professor Eastern Karbenglong College Karbenglong Sport Association Football achun bang sar Horen Ingti Hanjanglangso Sport Association Saihem amai phu sar Jonasing Phangchu Championship Trophy donor sar Hitina Drongpi mai phu Karbilamet amai atirikpi Donor runners up trophy sar Langtuk Timung SK Detpi Aparman kapathu kacepate duntang abang phu ex national player sar Sing Ronghang Sangpi Timungpi Sangpi Hun Rongpi pi Thanbang sar Son Terang Hanjanglangso Press Club amai phu sar Klengdun Terang Sarihajan Bazar Committee amai phu sar Hemari Tokbi Hanjanglangso Multi-Purpose Co-operative Society amai phu sar Diliram Terang Ratsai Klembang Sangpi Kadom Terangpi Kajote Mungpi Hanri Hansepi sar Satra Teron Sungajan Panchayat a chairman sar Gotom Mech lapen kaprek kiti kiding atom chitong donsi alir acha pidung Labangso angdung kiti kacepate along Morakor Doiguri Madgrip Club atum gol isi pen Kongching FC atum aphan cepahai pon kapathu cepate judet api nong ekepajir amaita padopon Labangso amai long aprangsi match official atum lapen medical team atum aphan karbia apho pen archopon Afitu Hanjanglangso Sport Association achun bangsar Amit Puran Terang lapen Hanjanglangso Sport Association Football achun bangsar Sanjib Rongphar atoma phanta archupon Lasofi nong ekapajir asaita dengpon thu Labangso along base keeper anong eke Kongching FC jersey number 1 Raju Boropensi cepalong pon
Lason si discipline team anong eke Tengliden Achik Club atum pensi Cepalong Pon. High scorer anong elake Rongkangthir FC jersey number 8 Sahil Rahman pensi Cepalong Pon. Alangli kapatho hot goal truck an alangli nuet kapagol pon longlok ajoksi labang sanong e Cepalong Pon. Man of the match anong elake Morakor Doiguri Madrid Club pen jersey number 8 Paras Boro pensi Cepalong Pon. Lasonsi Man of the tournament anong elake Morakor Doiguri Madrid Club pen jersey number 17 Madhab Soikia pensi Cepalong Pon. Greater Hanjanglangso Sport Association affiliated Interclub Football Tournament Angdung Kitialong kacepai atim aphan Karletang video barem Phukon Rongpi Championship Trophy lapen tangka suri krep ho anong e sar hitinat rongpi ahin pen pajirpon. Lapen Angdung Kitialong kerem atim aphan Karletang Kongching Timung Runners Up Trophy lapen tangka suri kep anong e sar Langtuk Timung SK ahin pensi pajirpon. Labang soamai long morning suri hini ra inquiry isi aning kanke Karletang Jonathan Pathok lapen Karletang Sangpi Jelina Singnarpi Kachikimo amen pensi Hanjanglangso Sport Association affiliated Interclub League ke padopon polapen Angdung Kiti along kacepai pon atim atomaphan Championship Trophy lapen tangka suri inkoy anong e pipajir pon diputa pacini pon. Nong ekipi amai juddet athi Hanjanglangso Sport Association amai phupen Hanjanglangso Sport Association alama pasun ponsi kapatu kacepate pajut pon. Labang soasai long club amai phuk acun bang atum do anta amethang alama cepasun dun renti. Hanjanglangso Sport Association saihem acun bang thare Jameson teron ahin pen kacetong alhi do anaphan lapen kacetong football kaching konsolang do arat do anaphan Hanjanglangso Sport Association amen pen suri suri akachoro pajir pon lapen dame jume ahir jume pi pajir dun si sayang de rit pon. Hanjanglangso pen Karbedeli News apherangke Jameson teron lapen trison nekthi. Ni phai troxi freya chiklo thelanga ni ada porphai kepen porphai isian dipuru samson sing ingti amir berialong Karbianglong District Congress Committee atumpen silent satyagraha dharna kangni labangso adhana kangni nang koke Uttar Pradesh along inut ata kijum hek also Munisa Walmiki aphan kacholang ram tet aputhaksi satyagraha kangni lapen alang ni phan ahok pet akang sai longwek nang jipusi labangso adhana along ningjepon renti Laso sit in dharna along Karbianglong District Congress Committee atum EM barim ratan ingti Congress pen lamjai sarpu Dr. Mongwerong pi lapen Congress lapen penang an Congress claim rapet abang pubang piatu cetong dunenti difu pen Rajiv Rongpi Karbedeli News. Ni phai troxi freya chiklo dipu along aprang aban bazar India poate malong non pothot akimi M bazar po shopping mall ing popon tanglo. Ada porpai kreasia por malong pen difu jobhu adong kedo aprang bazar India ki bitang ade malong amat non akimi M bazar pu shopping mall bupon thu labang sokang pupon along EM akai Pradip Difusa cetong dun lapen Karbianglong along Deputy Commissioner DC Superintendents of Police lapen penang an kithi-kiding atum cetong dun lapen labang so shopping mall along penang an mesen lapen ador kijum hehui longpon jiputa than pon আমার ডিসি স্যার আসছিল EM স্যার আসছিল EM আপনার প্রদীপ ডিসি স্যার আসছিল তারপরে SP আসছিল ইহঁতে এইখানে আমার ওপেনিং কৰিছে আজি 11টা বজাত লগতে আৰু বহুজন আছিল ইহঁতৰ আপুনি এম্বাজাৰ একচুৱেলি অৰিজিনেল ক'ৰ পৰা আহিছে আমাৰ কোম্পানী অৰিজিনেলি কলকাতাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট আছে অল অভাৰ ইণ্ডিয়াত 7 ষ্টেটত আছে 85টা আছে আমাৰ ষ্ট'ৰ এতিয়ালৈকে অল অভাৰ ইণ্ডিয়া অসমত আমাৰ 10টা আছে অসমত 10টা আছে আৰু আমি চাম আৰু 1-2 বছৰৰ ভিতৰত হ'ব পাৰে আৰু 15টা 16টা কৰিবৰ চেষ্টা কৰি আছোঁ কাৰ্বি-আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত আপোনালোক প্ৰথম কাৰ্বি-আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত এইটো মোৰ ফাৰ্ষ্ট প্ৰথম ইয়াৰ আপোনালোকৰ ইয়াত ৰেঞ্জবিলাক কেনেকুৱা কি বস্তু আমাৰ ইয়াতে অৰিজিনেলি আমি বেছিভাগ নৰ্মেল মানুহ লৈ চলিব চব জেগাতে এইটো কাৰণে আমাৰ ইয়াতে চিপ ৰেটৰ মাল বেছি পাব কি আছে ইয়াত আমাৰ ইয়াতে লেডিজ আমাৰ ইয়াতে মেন্স আছে কিডছ আছে এক্সেসৰিজ আছে লেডিজ সেকশনৰ পুরো মাল আছে lapen non kangpu pon mi arni pen cheklo ejon an offer pipon jiputa than pon lapen Karbianglong kedo arat atumta nangkelang jia phansi jungnubi padopon langpher ke parlo patra disa long kedo parai ke chhela jia phan hanging bridge dolo bonta non ke laso hanging bridge kahino et ajok halapu ka chhela jia phan rat tum kisung phonang lo posenile toma pherangke chandra hanse pen betanang pale
Langfer constituency patra desa along kedo anong kache thangklong hanging bridge kahino ajok parai hare kache helat jiafan rongsir kep arat tu kisung na. Non ke labangso abrit rat afan kedam kewang fermemi tanglo. Lason si ajo fer lorat atom kedam kewang oppositame langroya long ke klotame abatai do anlo. Labangso hanging bridge along ke gari motor ki afialam lo ekeng pen kedam antak cetorok antin lo. Lasi hapuanat kedo baralong tong bi arong pen cenglok. Rong sirkep ahawar kido arat atum prapjin pen council kecari kita kiding atom aphan RDN pen nang salam pivek nang jipusi tuning report. Pinyani kang sama berita kelapan sekang ton pon neklo dome thak me kurwang thu.